Зӕххыл куыннӕ цӕриккой Ир, уӕд дуне уаид къахыр. Уыдон сты Козоты Исидоры ныхӕстӕ. Ӕцӕгӕйдӕр, мах не взаг, нӕ культурӕ ӕмӕ не гъдӕуттӕ куы ферох кӕнӕм, уӕд ма махӕй сӕйрӕттӕ ис. Уе зӕр хорз, эфиры сӕйраг проект «Дзырд» ӕмӕ зиамонӕг Дзуццаты Тимур. Мӕнӕ та дуаррозмӕ нӕ хаудисджытӕ лӕууынц. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ иттӕг цӕттӕ сты. Афтӕ нӕу? Эхе. Хорз, сӕ хъуыд дӕр ма цы фӕрсӕм. Амон куыд цӕттӕ дӕ? Дзӕбӕх. Охизын уый тыххӕй нӕ зон, фӕлӕ мин дзӕвгӕ дзӕхгӕй зон уисон. Тыхсысы? На тыхсыс? Хорзон. Денис тыхсысы? Тыхсысы? David Dezer хорз. Dezer хорз, Тимур. Абон куыд цӕттӕ дӕ? Иттӕг хорз. Жюри зӕрдӕм фӕцӕудзынӕ? Ныфс мӕ ис. Нӕ зонын ӕй, ӕмӕ фӕцӕудзынӕн сӕ зӕрдӕмӕ. Нӕ тыхсыс? Нӕ. Урс. Ды нӕ тыхсыс? Нӕ. Ма куыд цӕттӕ дӕ бон? Хорз. Абон дарддӕр ахиздзынӕ? Ныфс ма ис. Хорз. Дӕу дӕр ис ныфс? Уе. Дӕу та? Уе. Рафталтон нӕ зӕзӕнӕ. Хорз. Дӕ ма ис ныфс? Уӕдӕ. Дӕ ма та? Уе. Абон ахиздзынӕ дарддӕр? Ой, вӕччен. Юридзӕнӕ фӕцӕудзынӕ? Фсмай. Та, юридзӕнӕ фӕцӕудзынӕ абон? Фӕндит мӕ. Уымӕ фӕцӕудзынӕ? Уе. Хорз. Ды жюридзӕнӕ фӕцӕудзынӕ абон? Хъуымӕ фӕсӕуын. Куыд цӕттӕ дӕ? Тынг хорз. Де мдзӕвгӕ хорз зоныс? Иттӕг. Афтӕ, хе. Ды та? Ой. Де мдзӕвгӕ хорз зоныс? Ой. Абон жюри зӕрдӕ балхӕндзынӕ? Гӕнӕн и. Гӕнӕн и. Арфӕ кӕнын сӕ ӕмдзӕвгӕты ма фӕрӕдийат. Хорз стӕм мидӕмӕ. Студи мӕнмӕ ӕмӕ сымахмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уе ппӕтӕн дӕр уе зӕр хорз! Цъусгай-цъусгай фӕндзӕм турмӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕнӕм. Баззадис ма нӕм 12 ходисӕгӕн. Иуыл тыхджындӕр. Абон у дзырдӕн йӕ цыппӕрӕм тур хауӕнтӕн сӕ дыккаг хай. Бирӕ нӕ дзурдзынӕн, уымӕн ӕмӕ хайадисы тынг фӕнды жюрийӕн сӕхи равдисынмӕ. Мах та уал базонгӕ жюриимӕ. Ӕхсӕнадон архайӕг, аив хъӕлӕсы хицау Кокойты Тарзан. Журналист, юрист ӕмӕ блогер Тыбылты Алан. Радио Спутникы хуыздӕр амонӕг Алан Ивахненко. Уӕдӕ Торойдӕм. Ӕмӕ абон фыццаг сценӕмӕ рахиздзӕнис Грийы къордӕй Дриаты Милена. Галуанты Людӕйы фыстӕмдзӕвгӕ «Ысхӕсджын дӕн». Ысхӕсджын дӕн, мӕ бонвӕрнонау судзон. Кӕнон фӕндырау адӕмӕн лӕггад. Мӕ ахастӕй, мӕ ӕгъдауӕй, мӕ зондӕй кӕнон бӕрзонд Ирыстонӕн йӕ кад. Ысхӕсджын дӕн, уон ус-паддзах нӕ Ирӕн. Сатанайау сылгоймагӕн бӕззон. Нӕ рухс фидӕны амондджын фӕлтӕртӕм Ирон ӕвзаг тырысайау хӕссон. Ӕз дзуапп дӕттын, цӕмӕй сыгъдӕг уой уӕнгтӕ, Цӕмӕй нӕ удтыл ма хӕца хъуына, Цӕмӕй мӕ зарӕг бацагайа зӕрдӕ Мӕ адӕмӕн, мӕ сыгъдӕг уарзт хуын уа. Мӕ Ирыстон, ныфсхаст цӕргӕсты ахстон. Ныфсы дзырдтӕй фӕрог кӕнон дӕ маст. Ӕз арвы ронау атыхсдзынӕн Ирыл. Ӕз хӕсджын дӕн, уон йемӕ фидар баст. Зӕгъон уын ӕй, мӕ адӕмыл куыд риссын. Фыды зӕххӕй зынаргъдӕр нӕм цы ис? Мӕ зарджытӕн сӕ кой дӕр у Ирыстон. Мӕ уды рис, мӕ зӕрдӕйӕн йӕ цин. Жюри уӕ Дыууӕ фараст ӕмӕ дӕс. Алан, дӕ хъуыды. Стыр бузныг. Мӕн цы фӕнды зӕгъын. Милена мӕ кӕсын уже мӕнӕ фӕнджӕм ходтӕн хосы жюрийӕ. Алы ход дӕр вӕййын бойдауы куыд ӕмбӕлы хофтӕ вӕййын бойдауы дестих, куыд ӕмбӕлы хофтӕ разурын бойдауыс. Мӕ дын уый тыххӕй стыр бузныг. Стӕй дын уӕлдай стыр бузныг уый тыххӕй мӕ дӕсӕсты тӕрттивын бойдауынч. Адӕймагӕй куы жура, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст зӕрдӕй нӕу, йӕ уагы хостӕй дӕр у. Мӕ сывӕллонӕн йӕ сӕстытӕ куы рттива, уый уӕлдай хорз вӕййын байдау, уӕлдай диссаг вӕййын байдау. Мӕ дын уый тыххӕй стыр бузныг. Ӕмӕ ма мӕ фӕнды иу хабар зӕгъын, уый та хиуӕттӕн, хорз сывӕллӕтты хиуӕттӕн. Сӕ иу дӕр нӕ зонын, мӕнӕ хомыстос ошы сывӕллӕттӕ зонын чай. Фӕлӕ кӕмдӕр сӕ хиуӕттӕ, кӕмдӕр ху зӕгъын бойдан чума уиу мӕ хион, уиу кӕмдӕр афтӕ куы фембӕлын бойдан, нишы пайда уыдӕттӕ журын. Нишы пайда уыдӕттӕ журын, уый тыххӕй ма сывӕллонӕн нӕй гӕнӕн уӕлдӕр нысон нывӕрын кӕнӕ куыддӕр ма иннӕ сывӕллоны фӕхъыг кӕной. Офтӕ нӕй гӕнӕн. Ӕз ӕй ӕвӕрын ме нкъарӕнтӕй, куыд ӕй уынын хофтӕ, ме олхот дӕр вӕрджынӕн хофтӕ, мӕ гӕсгӕ иу ӕрмӕстдӕр иу рост фӕндаг, ахӕм фӕндаг. Мӕ курӕг дӕн, кӕд гӕнӕн ис. Стыр бузныг та дӕн. Бузныг. Алан, дӕ хъуыды? Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕссыди мӕ фараст, фӕлӕ фараст уый тыххӕй нывӕрдтон, мӕ кӕсдӕр радты гӕр бирӕ лауди. То есть слишком долго выдерживала драматические паузы, что очень сильно было видно, что прослеживалось, и немного всю красоту произведения немного, немного очерняло. Но выступление было просто великолепным. Бузныг. Тарзан, дӕ хъуыды? Алан, Мах сывӕллӕттӕ сты, мах. Ерын кӕмӕдӕр чидӕр ввахсдӕр куы, фӕлӕ иузӕрдӕ сты мах сывӕллӕттӕ. Мӕн абон сӕ конкурси уый, уый тыххӕй аразӕм, цӕмӕй хӕусы сывӕллӕттӕ ноджыдӕр уый бӕрзонддӕр аивадон ӕгъдауӕй, бӕрзонддӕр ахуырадон ӕгъдауӕй, бӕрзонддӕр кӕмдӕр алы ӕгъдауӕй дӕр. Мӕхирӕн Афтӕ кӕм зӕгъыс, кӕйдӕр фӕбус кӕнӕм, кӕнӕ кӕйдӕр уый уымӕ мур дӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ иу иуылдӕр хорз сты, фӕлӕ иу кӕцыдӕр чысыл хуыздӕр вӕййы. Ӕмӕ уымӕ мур дӕр нӕ у. Милена тынг дзӕбӕх уыди дӕ роныхос. Фӕлӕ мӕн Алан куыд загъта, дӕ музыкалон сопровождение дыл тых кодта, гӕрӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕ, ӕмӕ дӕм паузатӕ рацыди. Дӕ хъусӕн хъуымӕ бур дӕр ма дардтай, уымӕ мӕ куыд фӕндӕр сбадтаид дӕ ныхасыл, дӕ музыкалон сопровождение. Дӕ дӕ ныхас хъуымӕ кодтай, нӕ дӕ хъуыди музыкамӕ хъусын. Къуыхсы дӕ кодта. Уый сопровождение нӕмӕнгӕй сбадтаид дӕ ныхасыл. Фӕлӕ ды сымах уыдис, мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕнӕ Тагиры ӕндӕргъуызон митӕ йӕхи ныхас кодтой. Ӕндӕр алцыдӕр уыди хорз. Мӕ мады хос хъуыддагыл бакусын хъӕуы. Музыкалон сопровождение ма ӕнхъӕлмӕ кӕс, уый сбадджын йӕхӕдӕг. Хорз? Бузныг, Тарзан. Милена, дӕ болтӕ дӕхирдыгӕй фесты. Ӕмӕ дӕ ницыфӕнды зӕгъын проекты тыххӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ проект дзырд у тынг цымыдисон проект ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хайад исын ацы проекты. Хорз, бамбӕрстон дӕ, сбад. Бакӕсӕм Оксанайы къордӕй Чилӕхсаты Тамара. Кочысаты Мухарбеджы фыстӕмдзӕвгӕ «Фыдыбӕстӕ». Лӕгӕн зынаргъ куыннӕ вӕййынц йӕ бинонтӕ, йӕ мад. Лӕгӕн зынаргъ куыннӕ вӕййы йӕ рӕзгӕ бонты цард. Фӕлӕ уӕддӕр ныййарӕг зӕхх, дӕуӕн ӕмбал кӕм и, дӕуӕй зынаргъдӕр, адджындӕр, зӕгъ-ма мын, чи у, чи? Нӕ урс хӕхтӕ, нӕ тар хъӕдтӕ, нӕ хъалдӕтты хъӕлӕс, нӕ зад хуымтӕ, цъӕх быдыртӕ, нӕ дидинӕгджын фӕз. Кӕм схъомыл дӕн сабийӕ, кӕм рӕзыдтӕн ӕдас. Мыггагмӕ дӕр сымахимӕ мӕ зӕрдӕ баст у, баст. Нӕ фыдӕлтӕ сӕ хъарм тугӕй дӕу балхӕдтой, мӕ зӕхх. Нӕ бӕркадджын фӕллойӕ дӕ ӕз буц кодтам дзӕбӕх. Ды дӕ мӕ цин, мӕ цардамонд, Фыдыбӕстӕ, дӕуӕй мӕнӕн зынаргъдӕр, адджындӕр нӕ уыдис ӕмӕ нӕй. Ӕрмӕст дӕ кой, дӕ буц ном дӕр стыр ныфс лӕгӕн у суанг дӕ сыгъдӕг уӕлдӕф дӕр ӕвдадзы хос мӕнӕн. Ӕмӕ дӕ никуы ратдзынӕн ызнагӕн, зон уый ды, фӕлтау мӕлӕты цӕрдзынӕн дӕ сӕрвӕлтау хӕсты. Жюри уӕ баллтӕ. Фараст ӕмӕ дыууадӕсы. Тарзан, интӕдӕй райдайӕм. Тамара, тынг хорз бакастӕ, фӕлӕ дӕ кӕсыны рӕстӕджы уыди чысыл техникон рӕдыдтытӕ. Сӕвиттон, мӕ зӕрдӕ стӕй пауза сарӕзтай, баст у, баст. Мӕ зӕрдӕ баст у, иннӕ фӕхицӕнгӕнгӕ у мӕ зӕрдӕ бастимӕ. Дӕттӕгӕнӕнимӕ дыккаг басты хсӕн сарӕзтай пауза. Мӕ ахӕм ноджы ахӕм моменттӕ. Мӕ мӕнӕ си интонаци чуй уиден хъумӕ игъузон эзораги хузӕн ошев. Мӕ дыжкӕндӕр афтӕ гыццыл чысыл паузатӕ уыди, мӕ уыдоныл куы бакусай, уӕд уыди нӕ иттӕг хорз Бузныг. Хорз уыди. Бузныг, Алан. Кӕс, Алан. Кӕсы. Абон нӕм дыууӕ Алан ис. Нӕ республикӕйы Алан йӕ Кӕройнаг ӕви астӕуккаг, зӕгъивӕй? Астӕуккаг. Стыр бузныг. Стыр бузныг дӕн, Тамара. Хорзӕй расырдтай. Дзӕбӕх Сымӕ фӕнды зӕгъын, дзорӕгимӕ алхатт дӕр зындӕр вӕййын байдайы. Сывӕллон дӕр ыл хъуыды кӕнын байдайы, куыд бахауын уыцы темпмӕ, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы афтӕ цӕуа. Стӕй дзорӕг равзарӕн дӕр вӕййын байдайы тынг зын. Мӕ ма уын дӕр зӕгъджынӕн, хомбадгӕйӕ махӕн ноджы зындӕр вӕййын байдайы. Мӕ нын организатортӕ дӕр зӕгъын байдайын, чума гыццыл строгий дӕр ут, гыццыл тынгдӕр кӕсут алы ӕвзӕрдзинадмӕ, алы мӕ сӕ фӕнды зӕгъын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон разырдтой, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Адӕймагӕн ӕз ӕй исын мӕхицӕй. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ куыннӕ фӕцӕуа, уӕд ӕй золыхъот дӕр зӕгъджынӕн борнӕтӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй строгий дӕр уон, фӕлӕ немо мӕ бон нӕу сдзурын, цы дын зӕгъон, уый. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг дын. Бузныг, Карина Голон. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕтӕй дӕр фӕцыди, йӕ хъӕлӕсӕй куыд архайдта. Хъӕлӕсӕй куыд хъазыди мӕ куыд ӕвдыста. Енӕн гӕнӕни кӕсдӕр ростӕй нӕ зонын куыд фарсгӕ ошымдзӕвгӕ, кӕсдӕр технический моменттӕ нӕ зонын, фӕлӕ в целом именно куыд архайдта, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди мӕ даст балл дӕр тыххӕй. Бузныг. Енермон нохам зӕрдиогӕй дӕ хъуыды дӕр зӕгъ. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у ахӕм проекттӕ хуат кӕй исын ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын, оцы проект чи рхъуыды кодта ӕмӕ мӕхи наставникӕн Джиоты Оксанӕйӕн дӕр, кӕй мыл бакуыста. Григордай Кокойты Денис. Бутаты Ритӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ Хуыцаумӕ кувын ӕмӕ курын. Хуыцаумӕ кувын ӕмӕ курын, мӕ Ирыл макуы руадз бӕллӕх, Ироны ма бауадз фӕцудын, фыдвӕнд куыннӕ фӕуон а зӕхх. Фыдӕлтӕй баззади ӕмбисонд, мӕсыг йӕхи дурӕй хӕлы. О, ратт нын стыр Хуыцау хуыздӕр зонд, нӕ кӕстӕр хъылмайӕ мӕлы. Фыднозт нӕ сӕрсӕфӕн ӕрвиты, кӕмӕй ма скӕндзыстӕм мыггаг? Сыгъд зонд йӕ мады дӕр ӕлгъиты, уӕд Ирӕн чи кӕндзӕн лӕггад? Ӕрцыди заводмӕ хӕхбӕстӕ, уӕууӕйаг мадӕлон ӕвзаг. Хуыцау, о бахъахъхъӕн нӕ хъӕстӕ, Ирыстон ма фӕт хъыгаг. Ӕркӕс нӕм, ма нӕ ныууадз рохы, уӕззонд куырыхон фӕтӕг рад. Фыддугӕн чи рхӕццӕ йӕ рохтыл, алантӕн чи сиса сӕ кад. Уӕ болта? 10, 10, 10. Алан, кӕройнаг. Куыд фӕзоныс мӕн, мӕ хъуыды слади, куы йӕ фарстай. Куы эмоци равдыста, проблема равдыста. Мӕ рауади, зарӕг дӕр ма куыд ӕвӕрдтой, уый дӕр алчидӕр рауади тынг хорз. У меня нет слов больше, что добавить. Это было шедеврально. Бузныг. Остагоголон. Ифарста мӕм искӕдгӕнӕн исвӕд. Денис, дӕхӕдӕг равзӕрстай ӕмӕ афтӕ ӕрбацӕуай, нӕ? Хо, зӕй бамбӕрстон сӕмӕ, уый тыххӕй ӕмӕ сызырдтой уӕлбоды. Дӕ уӕллаг дӕр ӕмӕ дӕ миддуне дӕр, ӕвӕццӕгӕн, спорт дӕр уарзыс. Хо, мадӕл зынди, сӕ мадӕл зынди уый зоныс. Куы йӕ зырдтой, уӕд сыма мӕнӕттӕ мӕ лӕппутӕм рахуыста. Мӕ сын цыдӕр хъуыды зырдтой, цӕмӕй сӕм бохъоро. Мӕ йӕ иннӕтӕн ницы зонын, фӕлӕ мӕнмӕ тынг бохъордта мӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Тарзан. Ӕмдзӕвгӕ йӕхӕдӕг у тынг эмоционалон, актуалон. Ӕмӕ Денис Собун йӕ эмоцитӕ нӕ фӕхӕлӕг кодта. Актуалон кӕм у абон, цыдӕриддӕр загъта ӕмдзӕвгӕ хӕудон иуылдӕр сты актуалон. Ӕмӕ алыварсӕй дӕр абоны рӕстӕг, абон дугимӕ бады. Ӕмӕ хорз равдыста Денис. Чысыл кӕмдӕр афтӕ гыццыл тенденциозонӕй кӕмдӕр дӕнӕгӕр ӕдасдӕфтӕ дӕр кӕмдӕртӕ рахизынтӕ хъуыди, фӕлӕ иумиаг сисгӕйӕ уыди тынг хорз. Чысыл ма куы бакусай Денис, уӕд тынг мӕ хас ӕмдзӕвгӕйы нӕ хъуыди бынтондӕр музыкалон сопровождение. Нӕ хъуыди, уымӕн ӕмӕ куывд курын ӕмӕ дӕм кувын ӕмӕ эмоцитӕ сӕхӕдӕг музыкайӕ уӕлдӕр сты, ма музыкалон сопровождение бынтондӕр нӕ хъуыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, шы момент уыди, нӕхъӕнӕй нӕ уыдис. Тӕпдӕр хорз рывӕрдтой, тӕп. Мӕ дын олходдӕр хаушы момент хорз вӕймбой, олходдӕр хорз тӕп рывӕрмбой, дос шосходтр хостордам. Гыццыл-иу тохт мо ка, фӕлӕ музыкайы тыххӕй Сокодровичи уый хъуыдис. Нӕхъӕнӕй, ӕз мӕ хъуыды журын. Хъуыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕмдӕр фӕтыхджын кодта, кӕмӕй хъуыди, цӕмӕй йӕм ноджыдӕр райхъусой, ноджыдӕр ӕм бакӕсой, мӕ ноджыдӕр банкъарой сӕвзурой, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ну, Дзургӕ дӕр раст кӕныс, фӕлӕ йӕ эмоцитӕ музыкӕйӕ уӕлдӕр уыдысты. Музыкӕ, мӕ ӕрдӕбон куыд уыди, Милена музыкӕйы ныййӕфта, мӕ еныр та музыкӕ Денисы ныййӕфта. Уӕд сӕ кӕрӕдзийыл нӕ бадтысты, мӕ дӕр тыххӕй. Спортсмен лӕппу хъумайӕ моййофой дӕ куы ййоф, уӕд. Сӕ афтӕ иумиагӕй мӕ тынг хорз уыди. Тынг хорз уыди. Хорз, фӕлӕ бузныг. Денис, дӕ хъуыддар мын нохӕм рӕсугъд зӕхх. Бузныг уал мӕ фӕнды зӕгъын жюритӕн, ахӕм хорз балтӕн кӕй нывӕрдтой, кӕй мын сросканч башипкотауи тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын бузныг ацы проект чи сарӕзта, уымӕн дӕр, уыдонӕн дӕр. Уый тыххӕй мӕ уыдон алы хатт дӕр аразын чохихӕн проекттӕ мӕ уыцы стыр бузныг, мӕ стыр бузныг хицӕнӕй та Мамиты Гриан, кӕй мыл бакуыста, мӕ кӕй рожырдтон афтӕ дзӕбӕх уый тыххӕй. Бузныг уын искӕмӕн зӕгъ. Даван. Хорз бузныг сбад. Оксана къордӕй Уалыты Лика. Галуанты Людӕ фысты ӕмдзӕвгӕ Ирон фӕндыр. Ирон фӕндыр, ма фӕтӕрс, ӕрцагъд. Мӕ Ирыстон, ды ме стыр уарзт, мӕ ристӕ. Дӕ цардамондӕн ратдзынӕ мӕ уд. Мӕлынӕн мах нӕ хъӕуы Конституци. Уӕ гӕрӕхтӕй нын реквием цӕгъдут. Зӕрдӕрыстӕн нӕ мӕ хъӕуы цӕссыг дӕр. Мӕ риу фӕтоны адӕмы мӕстӕй. Ӕнӕ аххосӕй аххосджын цы фестӕм? Нӕ хъӕбултӕ цӕмӕн хуыссынц цӕфтӕй? Ӕрбарвыстат ӕххуырст лӕгмартӕ Ирмӕ. Нӕ хӕдзӕрттӕй нӕ урс хъӕдтӕм тӕрынц. Нӕ фӕндӕгтӕ нын сыхгӕдтой мӕлӕтӕй. Нӕ Иры къуымтӕй сабитӕ кӕуынц. Бӕгънӕджытӕй нӕ ихдонмӕ скъӕрут, нӕ хъӕлӕсты нын хотыхтӕ тъыссут. Бӕгънӕджытӕй нӕ ихдонмӕ скъӕрут, нӕ хъӕлӕсты нын хотыхтӕ тъыссут. Цӕсгом пырхытӕй, онгцухтӕй нӕ уадзут. Ныр бамбӕрстам, цы хуызы ныл тыхсут. Фӕкӕлы туг нӕ хъӕлӕстӕй уӕ надӕй. Зынгорты нӕ ысфизонӕг кӕнут. Нацисттӕ кодтой ахӕм митӕ ӕрмӕстдӕр. Нӕ бынсӕфтмӕ нын цингӕнгӕ бӕллут. Тӕппудтӕ не стӕм, зонут ӕй фыдӕлтӕй. Хъайтартӕ стӕм дунейы цӕсты мах. Ныууадзут нӕ, нӕ фӕнды мах уӕ марын, уӕ намысӕн цӕуылнӕ кӕнут аргъ? Мах адӕм стӕм, адӕм стӕм, адӕм! Нӕхи зӕххыл нын банызтат нӕ туг. Хуыцау уын нӕй, Чырыстийӕ нӕ тӕрсут. Нӕ рӕстдзинад нын базондзӕнис дуг. Нӕ разы стут Нӕ разы стут тӕригъӕдджын, мӕнгӕрдтӕ. Ирыстоны уӕ худинаджы фӕд. Мӕ рыст адӕм фӕцис уынгӕджы сайраг. Ирон фӕндыр, ды ма фӕтӕрс, ӕрцагъд. Баболта. Форост, форост, форост. Alan, астӕуккаг. Лика иуӕй бынӕтты вӕйс тынг. Тынг сӕгӕй тынг. Адӕймагмӕ бахъарын байдал. Фӕлӕ йӕ дӕхӕдӕг ӕмбары серын тӕккӕ баззадыстут хуыздӕртӕй хуыздӕртӕ. Ӕмӕ дын хосы хабар фыццаг хатт нӕу. Алы хатт дӕр дын вӕййын байдал, ӕллӕн байдал. Ӕз усе хъуыдыйыл нӕ дӕн, ома адӕймаг кӕд ӕрлӕуди гыццыл фӕтыхсти. Гӕнӕн иу хатт уа, фӕлӕ алы хатт нӕ. Асы хатт дӕр та дын нӕуӕгӕй ис асы Рӕдыд. Рӕдыд уӕдӕ шу. Рӕдыд у мадӕн ихот нади, фӕлӕ шалдар хот. Дӕ тыхджын хабӕрттӕ сысты, уыдон абон дӕр фенын кодтой. Фӕлӕ дынос рӕдыд вӕйын бойдо бирӕ хатт мӕ тыххӕй форост. Бузныг. Алан? Астӕуккаг Аланӕй раст загъта. Вот ӕус рӕдыджы димӕ фӕтыхсынмӕ, фӕлӕ Алан дӕр ӕй куы загъта, Иры ном мы выбираем только самых лучших. И уже четвертый этап, уже как бы отсеивается все, вот, все, кто сам волновался, чуть где-то неправильно подготовился, чуть не дожал, не пережал. И такие моменты, они уже сейчас недопустимы, и поэтому 9 баллов. Хотя в целом мне очень сильно понравилось, как она читала, как передавала эмоции своими словами, как она именно проживала это произведение. Бузныг, кӕройнаг Алан. Тарзан. Людӕйы ӕмдзӕвгӕ дӕр у тынг эмоционалон. Мӕнӕ чысыл уӕлдӕр Денис йӕ эмоцитӕ куыд равдыста, афтӕ ивӕй-ирӕтты Ликъайӕн дӕр уыдис ахӕм сгуыхтдзинад, фӕлӕ ивӕй-ирӕтты бӕрзонддӕр исан хъуыди. Людӕ йӕхӕдӕг куы касти ацы ӕмдзӕвгӕ, уӕд иууылдӕр шок ӕвдыстам. Ӕмӕ чи зоны байхъусын хъуыди Людӕйӕн йӕхимӕ, кӕд искуы баззади фыстӕй, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уыдаид. Стӕй мӕнӕ уӕлдӕр Алан раст загъта, еныр ахӕм этапыл стӕм мӕ чысыл чысыл хъуамӕ объективондӕр уӕм, кӕннод афтӕ рауайджы нӕ хъуыддаг. Ӕмӕ нӕм фӕхъыг уыдзысты сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ кӕй ферхӕссыдтӕ Лика, ӕви дын байста иу бал. Иннӕтӕ иллӕр уыдысты хорз. Мӕ ӕрвӕччӕн кӕмдӕр дӕхи аххос нӕ уыди, адӕймаг куы тыхсы мидӕгӕй куы кӕны, ӕмӕ цӕуӕд афтӕ бӕйын байда. Ткӕсискӕ, иумиаг тынг дзӕбӕх уыди. Бузныг. Дӕ хъуыды дӕ нӕ фӕнды зӕгъын? Уӕ. Мӕ зӕгъ. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюрийӕн, мӕ рӕдыдтытӕ мын кӕй зӕгъынц, алыхатт дӕр раст бал кӕй нывӕрынц, уый тыххӕй. Рост нӕ Все. Иӕ хатт адӕймагы фӕндын байдан бамбарын сывӕллон та хъуыды кӕны. Ну, Ликойӕ бамбӕрста, кӕй ну, Ликойӕн йӕ роны хос уыди тынг рӕсугъд ӕмӕ тынг эмоционалон. Фӕлӕ дын куы зӕгъын, кӕмдӕрты ма хъуыди цъус уӕлдай Ой, хай ӕмдзӕвгӕ нӕ вӕййы хъарӕг у хъарӕг. Мӕ хъарӕг иронвӕндаг куы кӕны, лӕг цъус хъуамӕ эмоционалондӕр уай. Ӕмдзӕвгӕ нӕ уый ӕмдзӕвгӕ и хъарӕг. Бузныг дын, Лика. Бузныг. Уымӕн ницы у. Тарозӕй ног бирӕ ходиситӕй. Ӕмӕ та бакӕсӕм Григордӕй Деметы Альбиномӕ. Галуанты Людайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Нӕ акомдзынӕн Ирӕй». Мӕ Ирыстон. Мӕ Ирыстон, ӕз амӕлдзынӕн искуы, фӕлӕ цӕрдзӕн мӕ сыгъдӕг уд мӕнӕн. Нӕ акомдзынӕн Иры зӕххӕй никуы, ӕз ме стыр уарзт ныууадздзынӕн дӕуӕн. Мӕ уд уыдзӕн ирон фӕндыры зӕлты, уыдзӕни ма чындзӕхсӕвты, куывдты, Ирыстонӕн йӕ нӕртон зӕххы згъӕрты, мӕ адӕмӕн йӕ фарнхӕссӕг дзырды. Ӕз райдзынӕн, куы дын хъусон дӕ зарын, тыхсдзынӕн-иу, куы уадзын хӕссӕн уаргъ. Мӕ зӕрдӕ риссы, афтӕ тынг дӕ уарзын, мӕ адӕмӕн-иу судздзынӕн цырагъ. Ӕз кафдзынӕн нӕ чызджытимӕ кафты, ӕз зонын, Ирӕн батайдзӕн йӕ рис. Мӕн хъусдзынӕ дӕ тугдадзинты цавды. Уырны мӕ, Ирӕн рухс сомбон кӕй ис. Нӕ лӕппутӕ, сӕрыстыр уӕ уыдзынӕн, уӕлахиз уӕ хъару ӕмӕ зонд. Нӕ бындортӕ, ӕз мардӕй дӕр хӕсдзынӕн мӕ сыгъдӕг уд, уӕ сӕрвӕлтау нывонд. Дӕ алы фезмӕлд, алы улӕфт ӕхсын, Хуыцауы сконд, дӕуӕй хуыздӕр кӕм ис? Ыс амондджын дӕн бирӕ дӕ кӕй уарзын, кӕй зӕххыл сыгъзӕрины къӕртт Ир. Нӕ акомдзынӕн Иры зӕххӕй никуы, мӕнг уыдзӕни, куы фехъусат мӕ мард. Ӕрзайдзынӕн кӕрдӕджы халау искуы, ӕмӕ мӕ цард мӕ Иримӕ цӕудзӕн. Уӕ 10 9 Остапко Голондабол. 10. Бузныг уӕ хъуыдытӕн, уӕ болтӕн. Алан. Кӕройнаг. Эрен мӕм мастер, мастер мӕм мочи кӕнӕд, фӕлӕ мӕ куыд фӕкасти, произведение было прочитано очень красиво, да, но на одном темпе, на одном уровне, то есть не чуть-чуть не доигрывая, не доигрывая слова, то есть не чуть, где-то в каких-то моментах нужно было чуть-чуть понизить, где-то, может, чуть повысить, и мне почему-то показалось, что слишком на одном уровне все проходит, хотя некоторые моменты, да, прям затрагивали, мне прям переживалось, то есть прям прочувствовалось все, но вот этот небольшой аспект, и была бы десятка. Спасибо. Бузныг, Алан. Алан. Шы мӕ фӕнды зӕгъын, адӕймаг разӕрд исын байдо иумиагӕй, иумиагӕй. Мӕ ӕз иумиагӕй куы райсон, мӕнӕ Аланимӕ ӕмзонд вӕййын байдам цыдӕр хабӕртты, фӕлӕ хосы хатт ӕз разы нӕ дӕн. Переходтӕ кӕдон уыдысты, переходтӕ, ома цъусгай зӕрдӕй стӕй гыццыл хъӕрдӕрмӕ, уыдон уыдысты хорз. Тӕпп дӕр хорз рывӕрдтой. Мӕ иумиагӕй куы сисӕм дӕ разӕрд, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг. Стыр бузныг дын хӕй тыххӕй. Мӕ ма курӕг дӕн, курӕг дӕн иу уӕддӕр фӕстийӕ вӕймбойдо зӕрдтытӕ. Ма журӕм, эрентӕккӕ сывӕллӕттӕ дӕр иуылдӕр кӕнын тыхсгӕ. Мӕ кӕд гӕнӕн ис иуылдӕр сӕм байхъусӕм, мӕ стӕй кӕрӕдзимӕ бирӕ мӕ дзӕбӕх фӕныхас кӕнджыстӕм. Стыр бузныг. Бузныг. Тарзан. Дӕ хъуыды. Альбина ӕмдзӕвгӕн йӕ мидис райхӕлдта кӕрӕй-кӕронмӕ ӕмӕ равдыста хорз раст хъӕлӕсы уагӕй. Цӕвиттон йӕ размӕ чи выступать кодта, уыцы ӕмдзӕвгӕимӕ сӕхгӕр хицӕн кӕнын, мӕнӕ хосы ӕмдзӕвгӕ, Люда ӕмӕ иннӕ ӕмдзӕвгӕ. Мӕ уымӕн дӕр интонаци кӕдзӕн, ахӕмтӕн дӕр интонаци. Мӕ Альбина хорз равдыста. Уӕлдайдӕр фӕстагмӕ мӕнӕ йе ргом кӕм аздӕхта лӕппутӕм, ӕргомӕй, уый тынг хорз рауади. Уымӕн мӕ Людӕйы цы фӕндыди равдисын, Альбина уый равдыста. Бузныг, Альбина, молодец. Бузныг. Дӕ хъуыды ма ныззӕгъ. Дӕ куыд хъуыды кӕныс? Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюрийӕн, сӕ нысӕнттӕ мын кӕй сӕвӕрдтой, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ӕз Ошы проекты тынг кӕй сырӕзтӕн, уый. Нохуыр тынг. Хорз, бузныг. Бузныг нӕ хъӕуы жюри. Жюри ӕрмӕстдӕр аргъ кӕны шы сарӕзтат, уый. Чи уӕ сӕттӕ кӕны ӕмӕ организатортӕ чи сты иууылдӕр иумиагӕй, уыдонӕн ам бузныг жюри нӕ хъӕуы. Мах никӕй нӕдӕр уӕлдӕр кӕнӕм, нӕдӕр дӕлдӕрмӕ кӕрӕдзийӕн ӕмбарӕм. Мӕн фӕнды зӕгъын. Оксана къордӕй Гӕбӕраты Милена. Икъаты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕ «Фыдӕлты фарн». Ӕз агурын фыдӕлты фарн мӕ уды, Цӕмӕй ма дӕн скиф кӕнӕ алан. Мӕ зӕрдӕ хатт мӕхиуыл дӕр фӕхуды, Цы хуызы сын ӕз хъахъхъӕнон сӕ фарн? Тыхы дуг уыд, ӕмӕ тыхӕй ӕмбылдтой, Тыхгӕнӕг сын нӕ ардта тых зӕххыл. Ӕмбулын, сайын, се знӕгтӕн нӕ куымдтой, Ӕфтыдтой сӕ кӕддӕриддӕр мӕрдтыл. Сӕ зӕронд дӕр йӕ къахы фындзтыл кафыд, Ӕхсгӕ-ӕхсын нӕ ивгъуыдта сӕ фат. Фыдызӕххӕн сӕрбахъуыды бон уарт уыд, Ӕрдхӕрӕйнаг, йӕ зонд ӕмӕ йӕ кад. Сӕ фӕсивӕд, сӕ хӕстонтыл цы дзурӕм, Ӕгасӕй дӕр тыхы къуыбар, цӕхӕр. Дыккаг ӕмбал, дыккаг сихгӕсӕн хурӕн Сӕ ном дунейыл алы ран ныхъхъӕр. Сослан, Батрадз, Ӕхсар ӕви Ӕхсӕртӕг Нӕ уыдысты, нӕ, аргъӕутты ӕрмӕст. Уыдис сын Нарт, сӕхи гаккӕн фӕсномыг, Сӕ цӕг нӕмттӕ та дардтой иу ӕмбӕхст. Ирон намыс, ирон ӕфсӕр фыруӕздан, Сӕ кадыл нӕ фӕрӕзтой хъуыды, Сӕ уды цин, сӕ хӕтӕнты зындӕр ран, Сӕ кад барӕн нуазӕнтӕ куывды. Тӕлфы ма цы, фыдӕлты фарн мӕ уды, Цӕмӕй ма дӕн сӕ буц номӕн аккаг? Ӕниу фӕзӕгъынц, хох дӕр дам фӕцуды, Фӕлӕ уӕддӕр нӕ фесӕфы йӕ уаг. Мӕ нӕртон ном ныр баивтон ӕндӕрӕй, Мӕ фӕсномыг ныр абон та ирон. Фӕлӕ уӕддӕр скифтӕй дӕн, алантӕй, ӕмӕ уын ӕй цӕй барджынӕй зӕгъон. Нӕ, нӕ, нӕ царды фарн, нӕ нӕртон хотых немӕ. Ирон ӕвзаг, уый удфидар, нӕртон. Нӕ ингӕнтӕй дӕр ферттивы дунемӕ, нӕхиау фидар, алхатт дӕр цӕрдхъом. Куы уаин ӕз ӕндӕр адӕмы хаттӕй, Куыннӕ зонин ирон ӕвзаг бынтон, Уӕддӕр рӕстӕг ӕз ратонин мӕ цардӕй, Кӕнин ӕй ахуыр, зонин ӕй бӕстон. Уый диссӕгтӕ, ӕмбисӕндты хӕзнадон, Уырызмӕджы, Сырдоны зонд дзы мбӕхст. Къоста ӕмӕ Васойы ӕвзаг у абон, Ӕвӕрынц ыл пахуымпартӕ сӕ цӕст. Мӕнӕн дӕр уый мӕ дзырды хӕзна бауад, Нывӕндоныл мӕ хъуыдытӕ уӕндон. Мӕ зонд цӕхӕр йӕ нӕртон зӕлтӕй калӕд, Мӕ царды дзы сӕрыстыр буц куыд уон. Жюри уӕ балта. Дыууӕ фараст ӕмӕ дӕс. Алан. Кӕройнаг. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ма ин куыд кӕй ӕнхъӕлдтон, уӕд мӕм уыцы хъуыды дӕр нӕ уыди ма ахуырӕй кодта, ӕмдзӕвгӕ кӕй у. Мӕ сӕр уыцы хъуыды уыди ма йӕхи куыд фӕнды, йӕхи ныхӕстӕй томсты автор разырдта ма. Мне очень сильно это и понравилось, потому что не было никакого ощущения произведения, было просто ощущение настоящей мысли. Бузныг, Тарзан. Чысыл ма дын нӕ фӕкодта цыдӕр, Милана, чысыл хорз уыди. Цыдӕр афтӕ иугъуызон, иугъӕдонӕй дын ӕссыд йӕ сӕры суангӕй йӕ кӕронмӕ. Ну, кӕронӕй чысыл фӕхуыздӕр кодта кӕронмӕ. Фӕлӕ мӕн йӕ райдианы сымӕ искӕмӕй тарстӕн, йӕ сусӕгӕй искӕмӕн зыдтой, ахӕм хуызон дын рацыди. Ну, ӕмдзӕвгӕ йӕхӕдӕг тынг рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ у. Афтӕ куы систай, уӕд дӕ интонаци дӕр хорз уыди, фӕлӕ чысыл цъус фӕеддӕр хъуыди, фӕэмоционалондӕрӕй хъуыди, чысыл афтӕ куыддӕрӕй фӕрӕсугъддӕр хъуыди. Мӕ куы бакусай, уӕд дын рауайдзӕн иттӕг хорз. Молодец. Бузныг. Алан. Ӕз мӕ зӕрдӕ скъахтон, мӕ нывӕрдтон фараст ашы чызг алыхатт дӕр хорз разурын байдыдта алыхатт дӕр. Мӕнӕ Тарзан загъта, ома цыдӕр нӕ фаг кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фаг кодта гыццыл эмоциятӕ. Фӕстагмӕ сӕ радтай, фӕлӕ дӕ стих уыди стыр. Ӕмӕ дын бирӕ рӕстӕг ссыдис уырыссаг ӕвзагӕн безэмоционально, афтӕ куыддӕр. Ӕвӕццӕгӕн йӕ мидис дӕр хауи мидӕг уыдис, мӕ дӕ афтӕ фӕндыдис радӕттын фӕлмӕнӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр хос эмоциаты хабар. Бузныг. Кӕмдӕр тостабӕй дӕр ме райдианы дӕр мӕ дын цъусой верстысты. Фӕлӕ Милана стыр бузныг дын тынг хорз фидауы сценӕмӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ спасибо. Молодчина. Бузныг. Фӕнды мӕ зӕгъын, ӕмӕ махӕн цыдӕриддӕр сывӕллоны уынӕм, уыдон бацӕттӕ кодтой Мамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксана, ӕмӕ сӕм ӕмдзӕгъд ӕмбӕлы. Еныр мон дӕ хъуыд дӕр зӕгъ. Исты зӕгъ. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Джиоты Оксанӕн, кӕсмӕ босӕттӕ кодта абонмӕ. Жюрийӕн бузныг зӕгъ. Ырс сбад. Ныр байхъусӕм Грийы къордӕй Джиоты Алинӕмӕ. Булӕмӕргъы уайдзӕф. Булӕмӕргъ мын иу хатт базарыд мӕ хъусы. Диссаг у, нӕ фӕнды дӕу мӕ зардмӕ хъусын. Иунӕг кӕй дӕ, уый мын зон, мӕ зӕрдӕ мары. Ӕз дӕ мӕтӕй фехъус, цӕстысыг лӕмарын. Иунӕг дӕн, уый зоныс, о мӕ булбул, хъал маргъ. Ратӕх ӕмӕ аппар ды мӕ удӕй сау уаргъ. Сагъӕс мын, куыд зӕгъон, сӕхгӕдта мӕ хъустӕ. Ӕмӕ нал дӕн царды, уымӕн кӕнын хусдӕр. Ды зымӕг кӕм вӕййыс, атӕхин дӕ фӕстӕ. Фӕлӕ мӕ нӕ уадзынц Ирӕй хӕхтӕ, фӕзтӕ. Уӕболтӕ. Форост, форост, форост. Алан дӕ хъуыды. Фыццаджыдӕр ӕвӕццӕгӕн зӕгъджынӕн алчидӕр сӕуыл хъуыды кодта, уый тӕпджын уыди бынтондӕр. Тӕп. Стӕй тонӕгӕй зӕгъджынӕн гыццыл фылдӕр эмоцитӕ хъуыдис мӕнмӕ гӕсгӕ. Уыдисчы абон кӕддӕр хофтӕ уыдис мӕ ӕппӕты хуыздӕртӕй сӕ иу уыдтӕ ды. Абонджы дӕй хуыздӕртӕ уыдис. Фӕлӕ мӕн уырны, мӕ дарддӕр дӕр розмӕ сӕвджынӕ, молсы дӕр уыджыни хорз дӕ сӕрӕнбон бирӕ бузныг дын. Бузныг, Алан. Остапкаг Аланӕй разагъта, нӕ джоди кӕрон нӕ рабӕрӕг ис дӕ дарддӕр мӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн зӕгъын, ныхӕстӕджысты дарддӕр, фӕлӕ ауыл ӕвсрӕдӕтджы уыди все, ӕндӕр ӕндӕр ауыл хъӕ бакусын и все. Бузныг. Тарзан. Йӕ мидис ын райхӕлдта. Ну, йӕ ныхасыгъӕдтӕ рӕсугъд уыди, фӕлӕ сагъӕс у сагъӕс. Мӕджы сагъӕс нӕ уыди, чысыл дӕ цъус сагъӕстӕ хъуыди. Ну, йӕ куыддӕр афтӕ сӕрдымӕ бӕллон тырнындзинады хуызӕн, фӕлӕ сагъӕс кӕны. Булӕмӕргъ ын уымӕн зоны, цавӕр Байхъус мын мӕ дзурмӕ, уый та сагъӕс кӕн. Мӕ йӕ сагъӕс сӕ мидӕг иу чысыл арфдӕр куыд иу сагъӕс, ӕндӕр иуылдӕр хорз уыди. Мӕ куыд сраст кӕна, уӕд тынг расайдзӕн. Бузныг. Дӕ хъуыды? Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ наставник Мамиты Грийӕн. Тынг ӕхсызгон мын у ацы проекты хайад исын. Бузныг. Ницы дӕ фӕнды ӕндӕр зӕгъын? Нӕ. Ӕмбӕрстгонд у? Ницы дзурыс? Уымӕ сбад. Оксана къордӕй Уалыты Аслан. Икъаты Владимиры фыстӕмдзӕвгӕ Иу Ирыстони зӕххыл. Ӕз нӕ дихтӕ кӕнын Иры, иу Ирысты уыд сӕрӕй. Цал нӕмыджы у ӕфсиры, уал ӕфсиры зӕгъӕн нӕй. Ир дӕр иу ӕфсир у, иу бын, хуссар уа ӕви цӕгат. Ирӕн иу цин ӕмӕ иу зын, Ирӕн иу къонайы арт. Ирӕн хуримӕ исбарӕн, хурау дардыл пырх йӕ хъарм. Хуссар уа ӕви цӕгатӕн, иу уд, иу зӕрдӕйы фарн. Ирӕй Къахеты дӕр, Турчы, Сирийы, Уырысы зӕхх. Ир кӕм нӕ цӕрынц нӕ дуджы, Ирӕн а дуне уӕрӕх. Ирӕн алчидӕр ӕфсымӕр, Ирӕн алчидӕр хӕлар. Уӕд ӕрмӕстдӕр уый ныфсы лӕг. Царды немӕ та ӕмбар. Фӕлӕ Ир мыггагӕй иу, иу Ирыстон ис зӕххыл. Иры дихтӕгӕнӕг чи у, уый нӕ нымайын лӕгыл. Ирӕн иу кувӕндон, иу зӕд, фестад Хетӕджы дзуар. Уый нӕ фыдбылызӕй хизӕд, знаг нӕм макуы дарӕд бар. Тауӕд Иры цотыл хорзӕх, дидинтӕ куыд тауӕм ай. Дих нӕ кӕд ныккодта сау зӕхх, уарзт нын иудзинадӕн хай. Иу куыд баскъуыха нӕ зарӕг, иу нӕ симды фӕз, нӕ цин, иу нӕ удты мӕт, нӕ хъарӕг, иу нӕ тырыса, нӕ дин. Дӕс, дӕс, дӕс. Алан, дӕ хъуыды. Тынг аивӕй разырдтай, тынг рӕсугъдӕй разырдтай. Мӕ гӕсгӕ, ацы залы чи алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди, мӕ дызӕрдыг бынтондӕр ничи кӕны, мӕ дӕм абон мбӕлы дӕс, мӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕт. Бузныг. Бузныг. Алан, дӕ хъуыды. Ныхас дӕр мӕм нӕй, тынг рӕсугъд уыди. Нечего добавить. Бузныг. Тарзан, дӕ хъуыды. Володя ӕмдзӕвгӕ Аслан мӕнӕ Володя йӕхӕдӕг куыд зырдта, хофтӕ разырдта, цъӕхснаг сайнаг ӕвзагӕй. Ӕмӕ дын рауад иттӕг хорз. Фӕстагмӕ ӕви кӕй бахахх кодтай, иу иу Ирыстон, иу нӕ зарӕг, иу нӕ зырд, нӕ дин, уый дӕр у абон актуалон фарста. Ӕмӕ кӕмдӕриддӕр сӕ вӕййы, кӕмдӕриддӕр вӕййы, ӕмӕ журмиаг ӕрдӕр хахх кӕн, Ирыстон у иу, ӕндӕр гӕнӕн ын нӕй. Мӕ уый тыххӕй дӕ сбалы. Молодец. Ды дӕр ын дӕ хъуыды зӕгъ. Бузныг мӕ наставникӕн, кӕй мӕ бацӕттӕ кодта, уымӕн. Оксанӕ. О, уӕдӕ. Проекты организаторӕн дӕр бузныг. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕ ацы проект тынг. Жюрийӕн дӕр бузныг зӕгъдзӕн ахӕм хорз баллтӕ мын кӕй нывӕрдта, уымӕн. Астани фарстами кӕд гӕнӕн исӕд. Ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕнын бойдосума куы сыстырун, уӕд шы професси равзарун. Ӕмӕ тынг цымыдис кӕны тынг мӕ цымыдис кӕны шы професси равзарчына. Ӕвӕццӕгӕн актерский нӕ сыхайны студиямӕ. Нырма нӕ равзарстон. Фӕлӕ шалты хъуыды кӕнын бойдос уӕддӕр. Сӕмӕ кӕнын тынг фидауц сӕгӕйдӕр хохӕм хабӕртты мӕ тынг фӕндид мӕ дӕлдорддӕр дӕр нун дӕхи хабар дӕхи у, фӕлӕ тынг рӕсугъд, тынг фидауц сценӕйыл дӕ сӕрӕн бирӕт. Хорз ныссӕвы сцена. Сбад. Херын абон кӕсы туру, сыппӕрӕм у. Ме райдианы куыд уыдыстут, афтӕ куыддӕр уӕхи куыддӕр уӕхи сӕрибардӕрӕй хатын хъӕуы, куыддӕр хъуымӕ уӕ фезмӕлд дӕр, уӕ ныхас дӕр. Гӕрыстӕмӕй уӕ бадчымӕ уым исчи сосгӕ ныккодта, змӕлгӕ дӕр нӕ кӕнут, чысыл ма тыхсут, ма сӕмӕй. Уӕхи уӕгъдибардӕр хатут, уӕхи сӕрибардӕр хатут, уымӕн ӕмӕ ам иуылдӕр иу хъуыддаджы мидӕг стӕм. Ныхас дӕр иу ракӕнут кӕнӕг, фарста дӕр раттут кӕнӕг, уӕхи бынтон афтӕ ма дарут, уымӕн ӕмӕ уый зӕннӕвӕл уӕхи афтӕ кӕй хатут, куыддӕр мӕнӕ сымахӕн дӕр ныхкъуырдыстут ахӕм хуызӕн. Мӕ уый нӕ фидауы, чысыл афтӕ дӕр уыд. Здӕр ма хабары тыххӕй дыууӕ ныхас зӕгъджынӕн. Сӕгӕйдӕр вӕццӕгӕн зынвӕйм бойдау конкурс у мӕ алчидӕр йӕ сӕры дӕр у, чидӕр хъуамӕ рахауа, куыддӕр хорзӕй разурын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ разурын. Фӕлӕ конкурс дӕр у мӕ хой хорздзинад дӕр у. Хорздзинад акӕсут ма, сас сывӕллӕттӕ уыди, саммӕджы сымах баззадыстут ма, сымах иуылдӕр стут уӕлахизтӕй хатт ма зӕгъджынӕн. Ӕмӕ алкӕмӕй дӕр гӕнӕн ис зӕгъын мӕ тынг хорз журы, тынг хорз журы модӕлон ӕвзагыл, тынг хорз журы стихтӕ. Мӕ сӕрӕнбон бирӕ сӕгӕй дӕр бахудут, ма афтӕ тынг фидауын байдауд, куы бахудын байдауд, мӕ сӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр. Еныр ӕндӕр цалдӕр хъуыды кӕнынц. Ӕмӕ та байхъусӕм нӕ мадӕлон ӕвзагыл иу ӕмдзӕвгӕмӕ. Мӕ кӕсы Гӕбӕраты хох Грийы къордӕй. Биазырты Аллайы фыст ӕмдзӕвгӕ Иудзинады сидт. Райгуырдтӕн ирон мад ӕмӕ фыдӕй. Разгъӕлди мӕ ирон зӕххӕй мӕ уд. Схъомыл дӕн ирон туг ӕмӕ стӕгӕй. Уарзын ӕз ирон адӕмы схуд. Мӕхи нӕ фӕхоны къуыдайраг, дыгур, чысайнаг, уей ды зон. Нӕ фӕхонын мӕхи туаллаг, фӕхонын ӕз мӕхи ирон. Бауарзӕм нӕ кӕрӕдзи ирӕттӕ, бауарзӕм нӕ туг ӕмӕ стӕг. Мах ыскодтам иумийаг бар иумӕ. Ирыстон ныр у алкӕмӕн йӕ мад. Мауал дих кӕнӕм ирон кӕрӕдзи, мауал дих кӕнӕм ирон нӕ зӕхх. Уӕй дӕ туджы никуы уыд, уӕй зоныс, алантӕй гуырд нӕ ирвӕзӕг. Радтӕм ма кӕрӕдзимӕ нӕ къухтӕ, баиу кӕнӕм иумийаг нӕ зылд. Баиу кӕнӕм мах ирӕттӕ, иумийагӕй мах нӕ рыст. Баболтӕ. Фараст, фараст ӕмӕ фараст. Тарзан, дӕ хъуыды? Хорз ӕмдзӕвгӕ у мӕ уый дӕр актуалон у абон нӕхи хсӕн. Фӕлӕ кӕмдӕрты савд рост нӕ вӕрдтой. Афтӕ куыддӕр Өтехен Рушов рост куы сӕвӕрой мӕ гыццыл афтӕ гыццыл феддӕр кӕнӕ уӕд тынг дзӕбӕхдӕр рауайдзӕн хох. Мӕ ма фӕтӕг у, афтӕ афтӕ мегӕ куы сисӕм, уӕд та хорз рауади. Бузныг, Алан. Астӕуккаг. Хох фыццаг хатт, цалдӕр хатт уыдтӕн ашы къордӕн жюримӕ, хохӕн фыццаг хатт нывӕрдтон фараст. Алы хатт дӕр ын листӕстӕ. Фӕлӕ хох комкоммӕ жюрӕмӕ фылдӕр ӕнхъӕл уыдтӕн, дӕуӕй тыхджын лӕппу дӕ, фидар хъӕлӕс дын ис. Кӕмдӕр ӕвӕццӕгӕн эмоцитӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди эмоцитӕ дӕр, фӕлӕ мӕм фылдӕр ӕвӕццӕгӕн хъуыстой Бекъойты Ванойӕ куыд дзуры, сос эмоцитӕ, сос. Мӕ куыддӕр мын нӕ фаг кодта. Мӕ фараст. Бузныг, Алан. Раст сты, растӕй загъта Алан, эмоциаджы нӕ фаг кодта. Нӕджы произведение само очень сильное, очень воодушевляет, но не хватило, немного не дожал эмоций, и все. Бузныг. Хух. Грия дӕ нӕ фӕндыры хъуыст кӕн. Нӕ, ола, Грия хъус не суыди, мӕхи хъус уыди. Мӕ бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Гриян, кӕй мӕ басӕттӕ кодта ӕфсу. Махуд, Сбад. Оксана къордӕй Быценты Анастасия. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Тӕхуды». Тӕхуды куы Куы нал цӕрид тасдзинад удты, Куы рлӕууид ӕнустӕм фидыдад. Тӕхуды, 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 Куы уаид фӕрнӕйдзаг нӕ хъуыды, Куы нал цӕрид стыр хӕрам удты, Куы вдисид йӕ лӕгдзинад алчи. Тӕхуды, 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 Ӕхцайыл ныууӕй кӕнынц намыс, Ӕхца нын куы хӕры нӕ удты. Хцойыл кӕрӕдзи дӕр морӕ, Цы фӕуа, куыд цӕра, тӕхуд. Куы уарзиккой адӕм кӕрӕдзи, Куы цӕрид сыгъдӕг уарзт нӕ удты, Уӕд цард дӕр хуыздӕрмӕ фӕивид. Тӕхуд, тӕхуд, тӕхуд. Уӕ болтӕ. Зӕгъ мын фондзвӕрс. 10, 10 ӕмӕ 10. Тарзон дӕ хъуыды. Алцыдӕр дзы уыди йӕ тӕккӕ бынаты. Йӕ интонаци дӕр, йӕ мидис дӕр, йӕ ныхасыгъӕд дӕр, йӕ хъӕлӕсыуаг дӕр. Ну, мӕнӕ сымал Юда йӕхӕдӕг рахызти мӕнӕ Нестерова хафтӕ уыди. Молодчинка. Бузныг, Алан. Аланӕн йӕ бон у бирӕ. Алан у тынг тыхджын. Шимӕ фӕнды зӕгъын. Хатыр, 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 Анастасия. Сӕстытӕй дӕр дзӕбӕх кусыс, золимӕ дӕр журыс. Фӕлӕ фӕстагмӕ куыддӕр шимо ӕрсабыр дӕ, хофтауын кӕсы мӕ дӕу борын ӕппӕты иуылдӕр иуборд кӕнын, фӕлӕ дӕуӕн дӕ бон фылдӕр у, гыццыл ма фылдӕр дӕр дӕ бон уыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дарддӕр ды ӕрмӕстдӕр розмӕ сауджын хосы хабары мидӕг. Фӕлӕ хӕусы моменттӕ мах дӕр куыннӕ журӕм, мӕ бынтон иуылдӕр иумиагӕй куы журӕм ӕрмӕст хорздзинӕдтыл, уӕд чи конкурс нӕ уыдзӕнис. Дӕ сӕрӕнбон бирӕт. Бузныг, Алан. Фыццаг хатт дӕр уырдӕм куы ссыдтӕн, йӕ дӕр зыдтон, ӕз ныхасмӕ бон дӕр ӕй журын. Станиславский куыд зыдта, уырны мӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд ӕй равдыста, куыд куыд ӕвӕрд у, куыд хъаз, куыд эмоцитӕ равдыста, мӕ сарӕзта сценӕ, ӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бузныг. Оксанӕ дӕ нӕ фӕнды рахъаст кӕн? На, наоборот, бузныг мӕ фӕнды зӕгъын. Наоборот. Цӕй бирӕ уарзут командӕйы сӕргълӕуджыты? Взвод. Грийы къордӕй Мелкоева Алана. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ Уӕлахиз уӕд сӕрибардзинад Иры. Нӕ дыууӕ Ирӕн иу зӕрдӕ ис, иу сонт. Ирыстонӕн у иумӕйаг мӕсыг. Цӕмӕ фестӕм? Уӕд катайаг, кӕуинаг. Цӕмӕн сты нӕ зӕрдӕтӕ рӕсыд? Куыд нымайон, Цӕгат Иры сыхагыл мах иу туг ӕмӕ иу ыстӕг ӕнгом. Мах иу мад ӕмӕ иу фыды хъӕбултӕ ӕрбалӕууӕм кӕрӕдзимӕ ӕнгом. Нӕ кадджытӕ, нӕ симд, Къостайы фӕндыр, дунейӕн не взаг диссагӕн фӕцис. Сты иумиаг, нӕ хъайтартӕн сӕ нӕмттӕ. Зӕгъут-ма мын, рӕстдзинад уӕд кӕм ис? Нӕ дадзинтӕ ӕхсиды туг ариаг, уӕд ма нӕ дих цы аххосӕй кӕнынц? Нӕ хъарӕг иу, нӕ сагъӕссаг дӕр иу, нӕ модӕлтӕ дӕр иу куыдӕй кӕуынц. Нӕ чызджытӕй алчи амазонка. Мах бахордтам нӕ Иры номӕй арт. Нӕ фырттӕй алчи стайы цӕрмдарӕг у. Нӕ фӕдӕ зӕххыл ратдзысты сӕ цард. О лӕгты дзуар, ды нӕ фӕкӕрӕствӕндаг. О Мады Майрӕм, бамбар нын нӕ хъаст. Уӕлахиз уӕд сӕрибардзинад Иры! Уӕлахиз уӕд нӕ иудзинад, нӕ уарзт! Das, das, das. Алан дӕ хъуыды. Хоттеры мын алчидӕр фӕкодта. Гӕнӕни кӕмдӕр фылдӕр хъӕрдӕр кодтай, фӕлӕ дӕ алы дамгъӕ дӕр уыди дӕ зӕрдӕйӕ. Мӕ уый зритель хоты, жюри дӕр ӕй хоты. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, бирӕ ницы журджынӕн уыдис иттӕг хорз дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Алан. Раст ӕй загъта Алан. Уыди йӕ тӕккӕ хорз. Уыди куыд ӕмбӕлы афтӕ ӕмӕ куыд вӕййы афтӕ уыд. Мӕ хъуыны слӕууыди, мӕхимӕ дӕр кӕддӕр кӕуын ӕрцыди. Уыди нохырджах. Бузныг, Тарзан. Ӕнӕхъӕргӕнгӕ нӕ уыди, уымӕн мӕ у уӕлахизмӕ сидт, революциямӕ сидт, уӕлахиз уӕд йӕ хӕдбардзинад, йӕ сӕрибардзинад Ирыстонӕн, уӕлахиз уӕд нӕ иумиаг зонд, нӕ иумиаг архайд. Уый у мӕнӕ Гӕдиаты Цомахъы призыв к революции. Мӕ нӕхъӕргӕ нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ афтӕ у. Йӕ, йӕ чи у йӕ нысан ӕмдзӕвгӕн. Ну, кӕмдӕр хъӕлӕсуаг алыран хъӕр нӕ фидауы, фӕлӕ иумиагӕй йӕ сисай уӕдӕй тынг равдыстай, тынг цымыдис уыди, ӕмӕ тӕккӕ нысаныл сбадти Алана. Молодчина. Бузныг. Дӕ хъуыд дӕр нын зӕгъ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюритӕн, организатортӕн ӕмӕ мӕ наставникӕн Мамиты Гриян. Дӕр никӕмӕн? Нӕ. Уӕзбон. Уӕдӕ та байхъусӕм нӕ фӕстаг хӕдисӕгмӕ. Уый у Оксана къордӕй Уӕддӕрты Давид. Плиты Ильяйы фыст ӕмдзӕвгӕ Уӕ бонтӕ хорз! Уӕ бонтӕ хорз! Хатыр кӕнӕн сӕрӕй. Уӕ бонтӕ хорз, чысылӕй, стырӕй адӕм! Цӕй, уе ппӕты дӕр дуджы хорзӕх уӕд! Кӕсын, ӕмӕ хӕрут уӕ къӕбӕр адӕн. Цӕуӕт ныфсджынӕй фидӕнмӕ уӕ фӕнд. Кӕд ма уыд цард ныры хуызӕн цӕрынӕн? Кӕм ма зоны хӕххон лӕг та дзывыр? Нӕ комулӕфтӕй аивӕй зӕгъдзынӕн, фӕхъармдӕр ис ӕнусон салд Сыбыр. Уӕдӕ кӕй хъӕуынц цардхалӕн хӕстытӕ, Ныккала лӕг йӕ туг ӕмӕ йӕ рондз кӕй хъӕуынц, кӕй халӕн нӕмгуытӕ рцытӕ, кӕй фӕнды, кӕй хӕсса цагъары фсондз. Дӕ буц хъӕбулты абалц кодтай хӕстмӕ, Фыдыбӕстӕйӕн йе скаст уыд дӕумӕ, фӕлӕ дзы иу дӕр нал сыздӕхт фӕстӕмӕ ӕмӕ сӕ быныл баззадтӕ кӕугӕ. Кӕсын ӕмӕ йӕ райгуырӕн уӕзӕгмӕ чи нӕ къахӕй, чи нӕ къухӕй ӕрцыд, кӕуыл та ноджы стырдӕр фыддӕр цыд. Кӕм гас кӕнынц хӕстон азты хъӕдгӕмттӕ, чи сидзӕрӕй, ӕнӕдарӕгӕй баззад, чи низы фхӕрдӕй нал схаста рӕз, чи ӕмӕ кӕй кодтой концлагерты саунад, ӕвдисӕнӕн йӕ русыл баззад нуӕз. Кӕмӕн бынтондӕр бауазал йӕ къона, Кӕуыл ӕруагъта судзгӕ маст йӕ уӕз, кӕуыл та чи зайы бын ӕдӕрӕг сӕфт фӕкодта ӕмӕ нӕ цалы аныхъхъуырдта хӕст. Мах искӕй сонт ӕртхъирӕны тӕй нӕ тӕрсӕм, рӕстылдзонг дзыллӕ фидарӕй зӕгъы: ӕгъгъӕд, ӕгъгъӕд, кӕрон ыскӕнӕм хӕстӕн, уӕлахиз уӕд сабырдзинад зӕххыл. Уӕ болтӕ. 10, 10 ӕмӕ фараст. Бӕрзонд хъуыды. Ӕрмӕст сабырдзинадмӕ кӕй фӕсидти Давите, ӕви дӕр у сардиаргъ. Мӕ сӕр ранымадта, шал ӕмӕ шал хӕст, шал ӕмӕ шал шӕф ӕмӕ зиан, шал ӕмӕ шал ӕнӕхайыры змӕст ӕмӕ тугуарӕн. Ӕмӕ йӕ фӕстагмӕ хорз бахахх кодта. Сабырдзинадӕй хуыздӕр иу дӕр нӕй, уӕд адӕм сты иууылдӕр сӕрбӕрзонд, кӕрӕдзи уарзон ӕмӕ кӕрӕдзи мбаргӕ. Ӕмӕ уый дӕр у абон тынг актуалон фарста. Нӕ Давиты ныхӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Уӕлахиз у Давид ноджыдӕр бузныг. Бузныг, Алан, Тыбылты Алан. Давид тынг лӕмбынӕг дӕм хъуыстон, ӕвӕццӕгӕн дӕ хъӕлӕсы дӕ хъӕлӕсы тембр хофтау мӕ дӕхимӕ хъусын кӕныс. Тынг дӕм хъуыстон, рӕстӕгыл куыд фӕзӕгъын будон развитие сюжета уидӕрджы уыдис, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди иумиагӕй дӕ сӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг дын. Алан. Я поставил девятку по той причине, что чуть-чуть не проработан был вопрос эмоций, потому что немного мне показалось, как мне показалось, что слишком на одном уровне слишком много моментов, а в целом и дикция, и тембр просто восхитительны. Как работник радио могу сказать, что нам бы таких экспертов, в которых мы берем мнение, потому что не все так красиво и четко говорят, как ты. Правильно. Бузныг. Давид, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Дарддӕр. Уӕлдай бузныг та зӕгъын мӕ наставникӕн Джиоты Оксанайӕн, уӕлдай бузныг зӕгъын жюритӕн, мӕнӕн алыхатт дӕр ӕхсызгон вӕййы раст кӕй зӕгъут мын, кӕй мын сраст кӕнут мӕ рӕдыдтытӕ. Ӕмӕ архайджан цӕмӕй дарддӕр ноджы хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнон ӕмӕ мӕхиуыл ноджы тынгдӕр кусон. Ӕмӕ бузныг жюрийӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг. Уе ппӕтӕн дӕр. Сбад. Тарзан, зонын ӕй, ӕмӕ ды Къостайы ирон фӕндыр иуылдӕр зоныс. Ӕмӕ дӕм хотӕм иумонын дзы бакӕс. Мӕнӕ уӕ фылдӕр Людойы ӕмдзӕвгӕтӕ куыд кӕсын, афтӕ та мӕнӕн Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ журин кӕсын. Мӕ рос нӕ Тимур абондӕргъы фӕлхат кӕны ирон дзырд, ирон ныхас, ирон зарӕг, ирон хъарӕг. Иу дзырдӕй, мӕнӕ ирын кӕм стӕм, хӕусы кувӕндон ӕрмӕстдӕр хъусӕм. Ирон ныхасы зӕлтӕ. Мӕ бӕтчен уымӕй рӕсугъддӕр нӕй. Уымӕй хуыздӕр ма цы хъуамӕ уа? Мӕнӕ ахӕм нӕ раззагдӕр ахуыргӕнджытӕ сты, ӕмӕ хӕудонӕн журын мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ фыдӕбӕттӕ зӕгъӕлы не сты. Уымӕн ӕмӕ мӕн ахуыдзӕн фӕсивӕд чи хъомыл кӕны, уыцы бӕстӕн сӕфӕн нӕй, уыцы адӕмӕн сӕфӕн нӕй, уыцы ӕвзагӕн рух кӕнӕн нӕй. Мӕ кой кӕм кӕнӕм, уым кӕд мӕ боны суайы, уӕд ӕй бафӕлварджын, ӕрмӕст имрӕ ма фӕхудут. Дзуццаты Хадзымураты ӕмдзӕвгӕ «Ме взаг». Ме взаг, ирон лӕджы хъарӕг, Ме взаг, ирон лӕджы зарӕг, Чи дыл нӕ фӕлвӕрдта тых, чи дӕ нӕ мардта? Атъилла дӕ сонтӕй тӕхгӕ бӕхыл тардта, Дӕ къухтӕ дын цавта, дӕ къӕхтӕ дын цавта, Фӕлӕ дын дӕ зӕрдӕ йӕ кардӕй, йӕ арцӕй нардта. Дӕ фӕдыл зылдысты Тимуры фсӕдтӕ, сӕ къӕхты бын ссӕстой дӕ фӕндтӕ, дӕ фӕттӕ, фӕлӕ-иу дӕ фӕттӕ сыгъзӕрин цӕфхӕдтӕ ӕрттывтой иу зӕххыл бӕрӕгӕй арфӕй, цыма стъалытӕ арвӕй. Знаджы цыргъ фат-иу Аланы фӕсонтӕй йӕ бырынкъ радардта, знаг-иу алантӕн сӕ рӕгъӕуттӕ тардта. Афтидар ме фснайдтой нӕ хӕхты сӕ сӕртӕ. Уадз, фесӕфӕд фос, ма уӕд хӕдзӕрттӕ, ма тӕрсут, не взаг ис немӕ ӕмӕ та йемӕ ногӕй ферттивдзӕн не хсар дунемӕ. Ме взаг, ды знаджы раз никӕд ныггуыбыр дӕ, Ды нӕ цагътай йӕ цӕфтӕй никӕд дӕ тыбыртӕ. Ды сӕрыстыр дӕ, ме взаг, худинаг сӕрмӕ нӕ хӕссыс, Кад дын чи скӕны, кад ын скӕныс. Ме взаг, мӕ мады хсыр, мӕ сабийон авдӕн, Ӕз кӕд искуы дӕу зулдзыхӕй схай кӕнон фаутӕн, Баивон дӕ, ауӕй дӕ кӕнон мӕ пайдайӕн, уӕд мӕн се мгад скӕнӕд ӕнаккаг цъӕх сырдтӕ, уӕд ӕлгъгӕнгӕ мӕ номыл ысдзурӕд дӕ дзырдтӕ. Ӕз мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, цӕйас цӕрон, уыйас цӕрдзынӕн, ӕз мӕ ингӕн амондджын уыдзынӕн, ме взаг мӕ цыртыл куы ныффыссон сойы ныхӕстӕ, ме взаджы зӕлтӕй цъӕх-цъӕхид куы дара мӕ бӕстӕ. Ме взаг, зӕгъ ма мын, куыд уыныс ӕнӕ дӕу зӕрдӕвидар, ме взаг, мӕ лӕджыхъӕд, мӕ сӕрибар. Ӕз ӕнӕ дӕу куыд цин кӕнон, куыд дис кӕнон, ӕз ӕнӕ дӕу цы дӕн? Ӕнӕ хӕдзар искӕй уым. Desta. Tarzan finale, de. Master class Kokoyты Tarzanӕй. Бузныг, Тимур. Уый хорз у. Фӕлӕ мӕнӕ Грийы къордӕн дыууӕ халдисӕгӕн ис ӕмхуызӕн болтӕ, ӕмӕ мӕ аскъуыддзаг кӕнут. Гри, дӕ командӕ абон дӕ фӕдзӕхстӕй дӕр сӕххӕст кодта. Ӕз сӕ райгонд нӕ дӕн. Кӕмӕйдӕрты уойы. Тынг райгонд сӕ дӕн, тынг. Мӕ райгонд кӕмӕй нӕ дӕн, нӕ баззадтӕн абон уыдонӕй та уыдонӕй дӕр тынг нӕ райгонд дӕн. Уымӕн мӕ алы хатт дӕр журын, чи тырны ахуырмӕ, кӕй фӕнды размӕ цӕуын, уый йӕхӕдӕг хъуамӕ лӕбура. Нӕдӕр ӕз, уӕлдайдӕр та мӕнӕ ахуыргӕнджытӕ тыххӕй уӕ скъоламӕ куы ласой зӕгъӕмы тыххӕй. Уӕд чыкъумӕ сахуырад. Шасфӕнды мзӕвгӕдӕрон ражурӕт, шасфӕндон фӕжурӕт математика, алгебра, ирон ӕвзаг у висы фӕндыр. Нӕуӕ фӕнчынис мӕ нӕ сахуырыджыстут. Хом дӕр афтӕ у. Уӕхӕдӕг ӕй зонут. Хӕжармӕ чи ашӕуы, мӕ чи бакусы мӕ мӕм сӕттийӕ чи рбашӕуы, уый абон мӕн ам иууылдӕр федтой. Сомнение течивӕй мӕм стыр хъуыдытӕ чи рбахӕссы, куыд уыджен-сыуджен, уый дӕр федтам. Стӕй ма ӕндӕр кӕмдӕртӕ чи ис, кӕмдӕртӕ ма хайад исынч, уый хорз у, фӕлӕ мӕнмӕ куыннӕ уой, уӕд дын ӕндӕр ӕнтыст уӕд, уый хорз у, фӕлӕ мӕнӕн мӕ мӕ проектӕн шы нисы. Ныхасмӕ чи нӕ хъусы, мӕ кӕронмӕ чи нӕ кӕны хъуыддаг, уымӕн сыхъомӕ бакӕнон нӕ? Ӕви, зӕгъӕм, хуымӕтӕгӕй адӕймаг фӕрынчын ис мӕ, уый дӕр бамбарӕн ис. Уымӕн дӕр сыхъомӕ саразун. Алыхуызон адджыгӕн Оксанайы къорд дӕр ахӕм хабӕрттӕй не зонын. Фӕлӕ мӕ кӕд мӕнӕй бафӕрсат мӕ жопп кӕн, уӕд мӕм афтӕ у ситуацийӕ. Мӕстӕй жюри жур куы рбадут, куы ралӕуут, уӕд хатыр бакӕнут, фӕлӕ сымах зӕгъут афтӕ бузныг жюрийӕн, бузныг организатортӕн, бузныг Гриян ӕви Оксанайӕн. Мӕ наставниктӕ та сӕхи куыд хатынц? Мах та нӕхи куыд хатӕм? Уома кӕд чидӕр, абон чидӕриддӕр зыдтой хорзӕй ӕмӕ ӕвзӕрӕй, уыдон иуылдӕр мӕныл ӕмбӕлынч нӕуи. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕдӕ, уӕдӕ Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ стут, тынг. Кӕд ӕй уӕхӕдӕг не мбарут, фӕлӕ хъуамӕ уӕ тырнындзинад абуха. Хъуамӕ уӕ тырнындзинад уа мӕнӕ суайнагӕй дон куыд кӕла, хафтӕн, хъуамӕ ӕнхъӕвза, гуылф кӕнат, бырсат, уӕхӕдӕг мӕм хъуамӕ журат, мӕнӕ кӕд нӕ ноджы репетици, кӕд ноджы репетици, кӕд, кӕд, ноджы, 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 ноджы. Мӕ семӕ ам куы рахизат мӕ мӕнӕ цытджын жюрийы раз куы лӕууат, уӕд хъуамӕ уат ӕппӕты тынгдӕр, уӕ иуты дӕр мӕ уе дӕр суӕлдай ис. Мӕ командӕ у Оксанайы командӕ, нӕ иумиаг у нӕ, нӕ куыст. Ӕз ын тӕккӕ мӕ хъуыды зӕгъдзынӕн. Сымах жюрист ут, ӕз уый не скъуыдджо кӕнын, уымӕн ӕмӕ хъуыды нӕй. Ӕз ын тӕккӕ зӕгъдзынӕн, зӕгъӕм, мӕнӕ хобун шы федтам. Уыдон уымӕ чи шы хъуыдыимӕ башыдис. Мӕджы чи сырӕзти. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хох рӕзы. Хуыздӕр Алинӕйӕ. Алина дӕр рӕзы, фӕлӕ бынтон мӕн шы хъӕуы, уый нӕ рӕзы. Алинӕйы зонын, дворецмӕ дӕр мӕм сыдис, актрисӕйӕ тынг курдиатджын у, зонын ӕй, ӕвзӕгъд у. Фӕлӕ хъуамӕ Эрымӕ зӕгъӕм, комкоммӕ зӕгъджынӕн Алана. Нӕ? Мӕнӕ Альбина. Бӕрӕг размӕ сты. Мӕ мӕнӕ Денис дӕр. Мӕнӕ Денис борец, чемпион борец. Ӕртӕдӕс. Ӕй систа бон ӕртӕдӕс Алана ӕмӕ Денис йеддӕмӕ. Хохӕм хъуыды мӕм и. Чигӕнӕй бомбӕрстут. Фӕндагри райсом хуыздӕр арӕхстджинад чи равдиса, уымӕн хъуамӕ фӕндаг раттӕм ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ Алина ӕвзӕр нӕу. Алина хорз у. Сылафтӕ нӕвӕндаг кӕй у, ӕви дӕр хорзы нысан у, фӕлӕ мӕн ахӕй уавӕры радхъуамӕ цъус сӕрдӕгдӕр Алина мӕ чызг. Дӕуӕн ноджы хуыздӕр рауайджын. Мӕ ныхӕстӕ мын дӕ зӕрдыл бадар. Алан, проекты тыххӕй ма нын дӕ хъуыдытӕ зӕгъ. Кӕд алхатт хорздзинадмӕ уарзондзинады журын байдан уӕд абон зӕгъдзынӕн техникон хабары тыххӕй. Мӕ хъуыды, алы хатт сывӕллӕттыл сӕ закадровый музыка кӕсы вӕйын байдауы, уый не сбадын байдауы. Кӕддӕр та вӕйын байдауы бынтон нӕ хъӕуы. Нӕ хъӕуы бойдо, кӕнӕгджы ӕндӕр музыка хъӕуы бойдо. Гӕбӕрионы музыка гыццыл дӕ перекрывот кодта. Хӕуи тынг фӕхатыдта. Ну, ну нӕ бадти, ну нӕ зонын, фӕлӕ нӕ ӕвӕццӕгӕн ӕндӕрхуызон хъуыди. Мохтар-иу сыдӕр ӕрмӕджытӕ куы сӕттӕ кодтам, уӕд-иу афтӕ гӕнӕн и бодоймӕ дыууӕ сахат усы закъадрови музыка, фӕмӕ никуыдыл боды. Хойдӕр у ахсджиаг хъуыддаг, сӕмӕ журын хосы ныхас. Уый тыххӕй ӕмӕ Херынтӕккӕ алы гыццыл хабармӕ дӕр кӕсджысты, дарддӕр дӕр куы сӕуат, уӕд. Мӕ курӕг дӕн, уӕхӕдӕг дӕр иу ахъуыды кӕнут, уже уыйӕстӕстут мӕ йӕ куы хотот, нӕ мыл боды, тыхсын мӕ кӕны, хорз мын нӕ сӕ, уӕд-иу ӕй ӕндӕрмӕ фӕкӕнут. Ӕндӕрмӕ, фӕлтау ӕй фылдӕр дӕр иу изӕры спотмӕ февзор, фӕлӕ ӕндӕрмӕ фӕкӕ. Курӕг уӕ дӕн, ӕусы хабары мидӕг. Сӕмӕй уал хорз бода, зӕгъӕм, мӕнӕ алоныл тынг хорз споттимӕ имиогӕй вӕччыгӕнӕй дӕхӕдӕг ӕй равзӕрстай? Нӕ, фӕлӕ уыди тынг хорз, кӕдӕй равзӕрста, уӕлдай бузныг. Сӕгӕй хорз уыдис. Мӕ дӕ фӕтыхджын кодта, дӕхӕдӕг дӕр тыхджын уыдтӕ, мӕ дӕ ноджы фӕтыхджын кодта. Мӕ мӕн афтӕ фӕнды, мӕ алкӕй дӕр тыхджын кӕна, фӕстӕмӕ ма кӕна, хӕусы закъодрови музыка шу, Фӕнды ма зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, жюрийӕн дӕр бузныг хорз у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Юля ӕмӕ Грия иуыл дӕр бирӕ уарзӕм. Юля алхатт дӕр сын зӕгъын байдам бузныг, та Оксанайӕн уӕлдай бузныг. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын, мӕн ацы гыццыл лӕппуйӕн Тимурӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕм, тынг курдиатджын лӕппу, мӕ никуы загъд кӕна. Бузныг. Ӕндӕр ма ничел фӕнды зӕгъын. Алан. Кӕд мын гӕнӕн я уырыссагау зӕгъджан, в целом я хотел бы сказать, что меня очень радует, что у нас в Южной Осетии существуют такие проекты, которые именно направлены на поддержку осетинского языка, потому что, к своему стыду, я не владею им так же, как хотелось бы. Я бы даже не нашел сил выйти просто бы на этой сцене, вот спасибо еще и участникам, просто выйти и тем более прочитать на осетинском языке какое-нибудь стихотворение. Это, я не знаю, я просто благодарен за эту идею, за эту хорошую идею всему руководству и всем организаторам. Бузныг. Торзон дӕ хъуыды? Сӕстуынгӕ у ӕмӕ у тынг, тынг рӕсугъд, зӕрдӕмӕдзӕугӕ сывӕллӕттӕ рӕвдз кӕй сты, сырӕзтысты. Раст зӕгъы Мамиты Гри, афон у ӕмӕ сывӕллӕттӕ ерынмӕ сӕ карӕнтӕ сты, хӕрз карӕнты парахатӕй ӕвдисой ӕрмӕст махӕн нӕ, ӕрмӕст наш конкурсы нӕ, фӕлӕ кӕмдӕриддӕр уӕвын скъолайы, хӕдзары, уынджы, фӕндагыл кӕмдӕр, ӕм иууылдӕр мӕн фидарӕй уырны, ӕмӕ кӕй нӕ фӕкъуыхсӕуджысты иронау куы журой, уӕд. Ӕмӕ жургӕ то кӕнынч тынг рӕсугъд. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг журынч стыр бузныг сӕ сӕргълӕуджытӕн. Мӕн та зӕгъын фӕнды тынг стыр бузныг, тынг бӕрзонд бузныг сымахӕн, сывӕллӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ стут иууыл рӕсугъддӕр, иууыл хуыздӕр, иууыл зондджындӕр ӕмӕ бӕрзонддӕр лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Афтӕ куы ахӕсса нӕ хъуыддаг, уӕд ма иу хатт фӕлхатт кӕнын, уӕд Ирыстонӕн тас ницӕмӕй у. Нӕ сомбон, нӕхи фӕндиаг у, не взаг дӕр кӕй нӕ хъӕуы рӕзын, стыр бузныг кӕй нӕ хъӕуы Юляйӕн, стыр бузныг Мамиты Грийӕн, Джиоты Оксанӕйӕн. Фӕлӕ уӕддӕр иуыл стырдӕр бузныг сымахӕн, сывӕллӕттӕ. Мӕ хӕусы фыдӕбон Грийӕн дӕр, Оксанӕйӕн дӕр ӕмӕ уӕлдайдӕр мӕнӕ ахуыргӕнджытӕ скъолайы сӕм чи кӕсы, уыдонӕн удуӕлдай зӕрдӕ бузныг, сымахӕн дӕр стыр бузныг. Бузныг. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Хадистел народ синамас хизут. Сузан торс хузаймам касуз. Амма гӕсгӕ дзы никӕй ном фыст. О, фӕрӕдыдтӕн, дуанум тоже рттивы. Хорз. Абон проект дзырдӕй ахаудысты, хъыгагӕн. Уалыты Ликъа. Ӕмӕ Джиоты Алинӕ. Размӕ рахизут. Ӕмӕ кӕсы мӕ нохолдысты. Афтӕ кӕмдӕр чысыл вӕдджын сӕ зӕрдӕмӕ райсыста, уымӕн ӕз фиппаинӕгтӕ уыди хӕвдоны. Ӕмӕ иннӕ хатт дӕсымӕ цӕсгъуыд фӕхуыздӕр кӕнджысты ӕмӕ сӕ уый тыххӕй бузныг. Бузныг, дӕн Тарзан. Хъыгагӕн, ацыдыстут проектӕй, фӕлӕ мӕн ницы у. Арфӕ кӕнын, цӕмӕн дарддӕр стырдӕр ӕнтыстытӕ уа. Проект дзырдӕн дӕр уый адыл йӕ куыст фӕцис ӕмӕ та нӕ фембӕлдмӕ дыккӕгӕм апрелы.